Eh kau, mana barang? Coba kau kasih lihat sini. Iya bang, bentar bang. Aduh, mohon maaf bang ya. Mana barangnya? Kaget kali aku Cepetan. nih, gemeteran tanganku nih, macam orang setrum saja nih bang. Aduh, kaget kali aku nih bang. Aduh. Mau aku bantu nggak kau lah? Eh, Iya bang. Aku minum dulu bang ya. Aku minum dulu ya. Ya udah, kau minum dulu sana. Udah, mana barangnya? Iya, tapi aku mulus sekali nih bang, berak ini aku. Aduh, ada-ada aja kau. Aduh, iya bang. Udah, mana barangnya? Cepet cepet buru. Mau aku bantu nggak kau? Iya bang, yang pasti aku bantu bang, pasti aku bantu. Ya udah, mana? Macam lupa nih Itu aku, coba Bang. di tas tuh, coba buka tas. Buka. Ini dia bang. Nah, dari tadi ngapa? Keluarin buruan. Udah lapar ini aku. Aduh. Iya bang, maaf ya bang ya. Ah, ya. Ayo kita makan. Iya bang. Mantap kali nih bang.